in ah, ta a neu lai mah in ah, a nu in ah pasal dang a neih ciangin ah, a pa note in, a pate pite in la in ah, tua hiam cih ciangin ah ta pen Kai Sian Khup hi in ah, tu laitak Zota na sem. Tua khit tak ciangin ah Pau Suan Mang hi in ah, tua pen sum zongin tu laitak Muko lam ah om laitak hi. Tua ciang Pau Sian Sang hi in ah, tu laitakin Zota na sep laitak, om laitak hi. Tua khit tak ciangin ah Muman pa ci ni, Dal Sian Mung hi in ah, tua amah ta pasal lina hi in ah, a nung. Tua ciang a ngana pen Cing Sian Thang hi in ah, a neu lai hong nusia, pasal nga piang hi in ah, hih a ngana pen in hong nusia kha suak hi. Tua ciang a gukna pen Cin Lawh Lun hi in ah, tan 10 hong phin in ah, tu in ah college kah sawm laitak hi. A sagihna pen Nuam Sian Huai in tan 10 hong phin. College zong kah thei hi, tua laitak a ten laitak uh hi. Tua ciangin ah a giatna pen Vung Don Cing hi in ah, tan 8 a sim laitak hi. Tua in ah hih bang kua tengah, hih bang unaute lakah, hih bang sungah hong lut dingin ah, tuni in ah no ta it, bangci ding hiam, hong pi thei ka hih manun ah, ko la nuam mahmah ung. No zong a sia lamin nong muhsa lo dingin ah hong thum nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, hih banga i kiten ciang, ei, a diakdiakin ah tun Mualpi pan khawng hong pai cih ciang Mualpite le ei, a inntek Tonzangte i kizopna pen tawmkhat gen nuam ing. Dingin ah, ko beh mah hi pai in ah, ken Pu Cing in Pu Dai Suan pen Pi Thang Man tawh hong kiteng hi. Tua khit tak ciangin ah a nihna ah Pu Tun Khan Au a dingin ah Nu Niang Bo Gen kila hi. Tua in ah, a kilum let kawikawi hi lel ang ci ka gen nopna hi. Tua ciang Nang Sia Khai a dingin ah Cing Dim Niang kila hi. Tua khit tak ciangin ah Mualpi panin ah, kua teng kila hiam i cih ciangin ah Pa Thang Khen Zam a dingin ah Nu Gin Suan Cing hong kila hi. Tua khit tak ciangin ah Pa Thawm Kam a dingin ah Nu Cin Za Niang hong kila hi. Tua khit tak ciangin ah Pa Ning Za Khup a dingin ah Nu Gin Go Cin hong kila hi. Tua khit tak ciangin ah Pa Tun Go Lian a dingin ah Nu Hau Suan Cing hong kila hi. Dingin ah Nu Gin Khawl Cing hong kila hi. Tua khit tak ciangin ah Pa Khai Suan Gin a dingin Nu Cin Khan Lun hong kila hi. Tua khit tak ciangin ah tua Thang Tun a dingin ah Nu Cin Zam Nuam hong kila a, tu in ah Dal Sian Mung a dingin ah Zen Lun Dim hong kila ahih manin ah no hih Mualpi lam pan a kong lak pen thum pha ahih manin ah Mualpite in Tonzangte ngit zawkte hong lel hiau ung cih hong pulak nuam ing. Tua dan khanglui pa vai ko ka khanglui lai ua ka gente vai. Tua hi in ah hih kitennate ah pen khanglui hangin khangthak hangin ci lo in ah, la dawng hi hong sut nuam ing. Dawng khatna, Khualbawm mopi hong leng ven vanlai zawl ah, eimah banga deih lungta ma ciang suan e. A dawn ah, sesum sawm sial tam hong ngen zukhia maw e. Khualvan Zo nun no dawng na hong thei na maw e, na ci uh. Ei pian ma kiphuak i mangngilh lo. Ka ne lai a mi thu ten kei ka ten. Ka ten ni na. Ning ci ang phual ngo no tui bang ka la. Cial tam zaw tawh mim le sawm tang huai ve aw. A dawn ah, cial tam zaw tawh mim le sawm tang huai in la, ka phung lai-a khui gawzan hong meng ve aw. Ci kekeu maw koi ve. Ang lui ve maw. Tang nil khe ding a lui phat ding na te bang bang ai zongin ah, thu a sau loh nadingin ah, a dandan inntek bang kawzat bangbang hi uh na cih kicihna ka mai manin ah pek li, hih pen thu kong honna saman pek li tuni kitenna a hong lui masa hi. Hih pek li khit ciangin ah khanglui lai kitenna, angkhen cihna a zui om hi. Angkhen tua zong kikhel lo hi tu dong. Khanglui lai pen bel, pawlkhat ten bawng ek puan a ci zong om hi na, puanza a hoih khol lote kikeng le lai ve, puanza kisilh thei peuh le maw, tuang pai i lawmte mualpi lam mah, amau bawngek puan cai tua a hoih khol lo, khut khawng a tuang thei lel mate, khat khawng in a cih hi thei, nih hih nuam leng kisuhsuam te pawl nam e. Tua bang a pen bel i neih man zong hi kei e, a ho un amah i living standard ci mai nuntak zia khang lo mahmah i cia, i kim a pam a nei zote zong zang ai cia, i neih loh mahmah hanga buang lawmlawm i tai nau khat cina puanza kiken hi. Tua puan pen a thut taktak in a hih puanza ei buai loh nadinga ei pen a sumsi ziauziau lel ina, Sente khawng, Japan te khawng na buai mahmah lel hi vaw, ei mopi nading pen nana bawl ke mahmah ka kinei uh hi, a hong lui hi uh. Tua khit tak ciangin a kitenna tawh kisai ahih leh hih cianga a man hi ina, inntekte nong kikupsak a thu hong gen ding hi ngel hi. Ahi zongin ei tua pen i nute zong kilei, i pate zong tua bang na sem hi cih pen bang kammal kiza hiam cih ciangin a khanglui lai ina tanciam un, na nu lei nai lo hi. Tua ahih manin a lei ding hi kei leh man nei lo hi kei hi, man nei lo kha leh pen tua bang kivaikhak lo ding hi. Man pen kilei pahpah zo ciat lo a, zi kinei a, tai nei kiciat kilang hi. Ahi zong tu Khristian hun ah pen bel neih man zong hi lo, nei lo man zong hi lo ina, i mopi ni a lui lo phamawhsak kha ahih manin a, tuni ina zong man ding ina, manpi ding hong kiging ung ina, hih pen man ta teuh hi, na tanu tua zah tawh kituakin ko man hong sehsak uh cih lam hi lo a, i ngeina ahih man hong lui hi ina, no tua zah tua zah nong lui ding uh hi, tua zah tua zah nong pia ding uh nong ci uh leh nong gen kik le uh cin, kong lui zo leh hong lui pah ding uh a, kong zu lui zawh nai kei uh leh zong i khangluite in cih mah bang hong suak a, ina, hih laitaka 1000 hong lui ung. Tua khit tak ciangin a manpi khit ciangin mankang ci om lai. Mankang ci om ina khanglui lai ina bangkawte ngah hi se ina mankang cih pen pek guk kilui hi. Tua ahih manin a tua pek guk khanglui lai dandan mah ina pek guk hong lui leng. Hih pen mankang pek guk. Pu mah na nei uh ciang a pu mah thupi na sa na kiten kigian nia pute mah na pahtawi na pu man, pu man cih pek nih na kilui uh hi. Tua khit tak ciangin a eite pen minam hoihte, mi thupite, ngeina kician neite i hihna pen min khawng, i lawmte min in lo le zong zadam thei in cin, lui gei gua suakin lui phuak pan bawlung siam mahmah i ciang a pu bawlung, bawlung ci pan bawlung a tap mengmeng om ai ve. America tap lel ci bang mate. Ei pen tua bang i dek suai lo, min phuahna bang nak hoih thei luai ve, i zuih ding a i theih dingin a tam masa suak masa penpen pasal ahih leh pasal pa in a tang ngiat. Tua khit tak ciang tang. Tua ciangin a numei nu in a tang maw. Tua khit tak ciang pasal nih hong kizom leh pasal masa pen pasal i pa in tang in a, tua ciang pasal nihna pen numei i pa in tang. Tua bangin a numei le pasal hong kihel lo ahih khak leh pa in tang, a thumna pen hai tawh in tang. Tua ciangin a hai tawh in. Tua ciang pasal nih khit teh numei nu hi leh zong a ngana pen hai tawh in. Tua manin a tua khit tak teh min man om hi ci. Tua ahih manin a tua khit tak ciangin a pu man tawh kisai a khat a ka gen nop pak a, nidang siampute tan, siampi, tulpite tan in a pek khat na kipia hi. In a tu hun a bel ko lian bangin tu laitakin a ko beh lian bangin pen zania ka tan mah tu in a kum 10 sung hi a. Ka ci uh a dam le pen mai kum ciang pen pu ei pian mai pute na mu khol a na hi a na kipia ngiatngiat uh a. Ei hun ciang a phaze sa mawk in piak nei. Hih laitak ah pen ko bang ko a lui hi leng 200 pen bel tuni na phia pau da la ngah lian ding. Ut le ut sia le sia pau da la kipia pah ding hi phual pan a. Ahi zongin a hih laitak ah pen i ngeina tua na hi lo in a kim pah in teh cing khol lo kei ding hi cihna zong hi lo a. Ko ngaihsutna ah hih bang dan in a hong khuai khau khun ung. Thu kong honna pen dangka pek li hong lui ung. Angkhen dingin a pen puan 100 hong lui ung. Tua khit tak ciang a manpi dingin a 1000 hong lui ung. Tua ciang a mankang ding pen pek guk hong lui ung. Pu man dingin a pek nih hong lui ung. Min man dingin a pek nih hong lui ung. Tua ciang a zangdawh dingin a pek khat hong lui ung. Tua pen tu laitak a Tonzang khua mi a tamzawte, beh le phung a tamzawte zat hi in a, a diakdiak in a inntek pute, i sung i pute zat ahih manin a hih teng hong kilui hi. Tua hi ka hih zawh penpen ding uh, ka zuih zawh penpen ding uh. Nong he